maal goona asii eessa deemaa jirra akka nama ganamaan ka'ee tabaaf dhihaate gaafiin gaafatinii sagantaa jaluma deeme hamma dandeessu maallaqa dalagadhu firraa eegii akka hin miskiinoyin fakkeessi waan tiivitti agartu hunda rifeensaa fi huccuu adda addaatti hedduu hin yaadinii godhii waan sin ja'an yoo si galuu dite garagalii karaa dhugaatii farshootti ammallee wahii yaadda reediyoo kee itti albani baradhu jireenya badaa jiraa gaafi sagaggaalummaa fi dhiichisaa akka dhugaatti beekuun barbaada waan kanarra addaati jira ka guddatanii dulloomanirra jiraatanii du'anii mana nagiyaa'eef booda dhiisan mana bal'aakee namni biraa keessa galu beekuun fedha odoo qabrii lahdiin irratti hin cufne lubbuu tiyyaan qumaara hin taphadhu nasiiba hin jirrallee hin furadhu gaafuma nagiyaa jiruu tiyyaaf gaafadhu kanin deebii itti barbaadu maal goona asii dalagaan jiruu teenyaa maali eeysaanii as dhufne akkamitti akkanatti bareednee tolfamne jiruun maal taati hoggaa nuti asiin deemne moo jiruun tuni faayidaan qabdu gaafii hin deebifne nullee hin deebisnu jiruun tun faayidaan qabdu akka namatti jiraanna akkas taanaan gaafii kana si haa gaafadhu if uumte moo waan tolchee si uumeetu jira uumaa addaa tolfamtee jalaa gubbaadhaan qiyaasaan sirriidhaan tolfamte meeshaa tolfamte qiyaasamte keessaa fi gubbaadhaan tasammuun qaraa kaameeraan addunyaa tanaa hamma feere toluu ija keetii wajjin waliin madaalu kompiitarri ana je'ee tolfame sammuu namaatiin hin qixxaatu ilmi namaa addunyaan hundi yoo walitti dhufnee titicha takka uumuu hin dandeenye ragaa hedduu akkasumaanuu numa dinna saayintistiin akka jettu wanni uumaa addunyaa kana keessa jiru hundinuu akkanumatti dhufe waanuma laaftu akkana duwwaa fi duwwaan walitti yoo dhufe takkan ta'u duuba eeysaa uumaan akkanaa dhufte wanni hundinuu bakka irraa dhufte qabdi ha uume ha tolche abbaa qabdi numaan ati viidiyoo kana laaltu jirtuufuu namaatu tolchee asirra maxxanse haayaa ni amanna waan guddaa dhoohe ammoo itti amanuun qaba ha dhoohinsa san mijjeeyse Allah uumaa waa hundaa lubbuu uumamte hunda ha jiraatu mootii waa hundii ajajeesaa jala jiru fakkii uumaa isaa hin qabu yaada sammuu keenyarraa ol lakkii waa namaa miti wanni takkailleen isaa wajjin hin qiddeeffamu inni kophaa isaati lakkii kophaallee nun dhiifne akkuma meeshaan hundinuu akkaataa adeemsa isii qabdutti nutiifis adeemsa jiruu nuu dhiise qur'aanaa fi islaamummaa dhiifama waan itti walii galuu dhufne isa qofa wanni rabbii keenya ibsu tokko ha kophaa ta'e ha dhugaan jiraatu ha namni fahamu taaba dogongora tokko hin qabne mu'jizaa fi saayintistii fi seenaa baadhate kan jiru amata 4,400 ol bu'e akka quraanni ibse ilmoo garaa haadhaa keessa jiru akkaataa quraanni ibse sancharii 7 sanitti saayintistiin yeroo sanitti hin beektu akkaataa itti gaarri taa'u tolfamee qixxaatee hiddasaa wajjin akkasumaanuu bishaan baharaa mi'aawaa fi dhangaggaawaan odoo walitti hin makamne taa'u akka addunyaan samiirra teessu guyyaa fi halkan gara gaggalaa uumaan waan hundinuu qarbiin jeetti bishaanirraa uumne seenaa fuula duraa haganaa dhufuu fi hadabre kan akka fir'aawnaa hubachiisa Pershiyaa xiqqoon room guddoo firraa dhorkite ibsiinsa uumaa ilma namaa lafee qomaatii fi lafee duudaa jidduu jechi takkaillee hin jijjiiramne akkasuma jira meesiin kanadha akkamitti wanni kun beekamuu danda'e yeroo sanitti amata 4,400 ture san namaa katabee dubbisuu hin dandeenye waan malaayikaan itti himte jechuu malee mallee hin amantuu siin kadhadhu waan kanatti dhihaatu xiqqollee ta'uu fidi waan hin dandeenyeef rabbitti hanjamaa gooteetti nabiyyoota isaatti safaattee taphatte
محمد خطبه دبسو هندندو نمني تكو خطبه دبسو هندندني أكمتي أمانتي تكفيد رانفت دبري وان دبري جينا في سينو تبرا يرو جرنيا فدي خايو تنيا جل ديمنو ملي واني جن جرو تنيا تو تن من خنيا سخنت بين جرانتي دونا لفت جيرنا حكومتك جرانا وان فيتي قد حقيقان جرت حقاج إتان دوئ روبني اتروبيتي إتان دوئ سن بكي لي قدت ربين أحديثين أكا سمتي دعاخي لبو اتدابسي بكيلشي أكا متافي إلى ميلتي قبخي ولين رجالا موتين هاكا حالا ندهاتين نؤرك قرمات فتنا خيسجر هوري خينيا في فيا خينيا في لبو تينيا في واربين نوخني هندا خيست قنافو أماني لبو دوتي هندي هارياني ديبتي ربي خينيا ديبني وان دليني هندا الرقافة كتابة خينيا نوخنيتي دبسا جئتي نؤجج وان بدا في غاري وان جدو جرو هندا أتوماتو اتقافة ما وان دليدي هندتي نتن آرين سيتو يادي أكنت هنديبني يرو قوتو هندان سيفخني أكاتي نبرباتو أمو أتي دقمتي جرتا وان يرو مراسة اتهاجمتو دبسو قرانا ملكي ورا أمانتيك أبوفي يوهن أماني نما دبسي أكا قويا سنقفا سيف هنكالي معنان جرو أما جرو تانا تبا هنتان دبسي خوتو دبسي